Cuidado. No, se... Prende nomás, Fran. Dale, prender, boludo, ahí. No, se va a quedar un pilar. No. ¿Qué haces? Déjalo así nomás. Espera. Los saltos extremos. Prende, Fran. No, Franco. No, nada. No hice nada. Quiero parar el cartón ese. ¿Podés? Voy a ver si puedo. ¡Se reprendió! Ya, déjalo así, Franco. Una fogata. Vamos a enseñarles cómo se apaga una fogata. No, Franco, no. Siéntense. No cambiaste. Mira. Román, correte. Pero se está apagando. No, déjala. Román, déjala. Mira, te lo va a tirar. Te va a apagar, Franco. Se prendió. Se prendió, mira. Se prendió. ¿En serio? Sí, mira. No te puedo creer. Fran, ponémelo. What the fuck? Está re caliente, ¿no? Ya se apaga igual. Deja. No, Fran. Para que se prenda. Hermosa. Así. Se apagó. ¡No! ¿Prendemos otra? ¿Ya? Fran, préstame. Prendemos, bueno. Basta el fuego, basta. Bueno.